Bobrisky no wan hear o. Hey, e doings now come increase, no be small, my people. The way wey e be say Bobrisky level be now for our country, Nigeria, e come dey be like say Bobrisky no just go any Kirikiri at all. Why? Because person wey go Kirikiri, if e come out, sign must dey. But e own, e come out that same Monday. In the evening of it, na im Bobrisky come go with him friends, so they come begin dey jubilate, dey enter inside boat, dey do boat party, you know. Well, a lot of questions really dey go on for this Bobrisky matter. Why? Because since when e take come out, now e no wan just take am easy for media. E come be like say e dey tell other people now say Kirikiri na better place. Well, no matter what, Kirikiri no be place wey e be say person dey pray make e go. Well, una know say for our country, Nigeria, nothing wey e be say ego no fit do. Some people say maybe Bobrisky, they no arrest am. If e be say na house arrest, they just tell am say you go stay for here o. Una know say when Bobrisky new enter school, we come dey hear say Bobrisky dey for one luxury house o, apartment wey they build for inside Kirikiri for the rich. Later they come out, come debunk and say nothing like that. But with the way wey Bobrisky take dey do things now, e no really show. Una know why? Normally, when we dey see say they dey release people for that our country, Nigeria, especially when e go involve media, ha, na another kind 12, you know, na we take dey see them, or around that kind 1. But Bobrisky own na early in the morning. Na im they just take tell us say, hey, Bobrisky, they don release am. After they first debunk the other Monday, una know say 3 weeks ago, na they talk am say they dey release Bobrisky. Later, they come say no, they made mistake o, the information no clear. For me o, and the way wey some people dey reason this matter, if e be say yes, Bobrisky go Kirikiri, na that first Monday wey they first talk, na they release Bobrisky. Bobrisky fit go inside house, go package himself. The other Monday, e come come out like say dem just dey release am now. Well, whether they release am that day or they release am the following Monday, to God be the glory. But the thing be say e come go high o. Na now that woman life come increase well well for where Bobrisky dey. E come be like say the people wey hold Bobrisky, they no tell Bobrisky say this life wey you dey live now, our country Naija, they no like am. E come be like say they even admire the thing. And the way wey Bobrisky take dey do now, e go dey encourage a lot of, you know, people make they take be like Bobrisky. But make they use Area Mama of Abuja own take learn. Why? Because wetin happen to Area Mama of Abuja, e no dey good at all. Wetin happen to Abuja Area Mama, make I put am like that, e no dey okay. Well, Bobrisky, take am easy o. Take am easy, abeg. 30 million naira gold. Hey, hey. Well, make I leave una for now. You wey dey watch this video, please drop your comments. Hope to see you guys in my next video. Please follow my page, like, share. And as you do that, may God bless you. Adios todos. Bye.